Orang tahu kan darah, sini kan itu. Ini pagi baru pada yang lain mana? Elected. Mana? Oh, banyak. Lukurokno belai ke hambai mario je singno budri man bagai Maharashtra hamjagai budri laimani bagai gaiseng tabuk assembly uthangai sing nangkai birudi dolophan asuknai tobo tiprasan bagai sing kok sanai abuni bagai faji singno assembly rohorka joto lukurokno omono sing kok sanani musongo tini sing tong thoglainai haipano chini tong thoglai bungbai buini kemoni kebeng tang thong abo sing joto chini warriors rokno sing koinani muchung Tabuk sudara koita sido ongko tibramo tabung no sumo nokhor drop bisingo to mobile rok bumatlang ya haipano sing khanaka tabuk sudar tei 13 14 ta o sing lead khai tongo 12 ta already winning ngi pekya ka obono history je sing kaisa regional party अथवा आंचलिक राजनीतिक बदल ngi sing tini omo haike koplai manana omo hai seat ase kabang seat tui manana abo lai thangnai salo amte hekunu mari kare abon bagai sini bubagrani face bai bubagrani hamzak bungbai tini tiprasaro joto budlai tini bubagrano subai tongo resung bo lukurokno subanan bagai sing ready dong